Qu'est-ce qu'on entend par ici? Il est où le petit cochon? Il est où le petit cochon? Il est où le cochon ronfleur? Où le cochon? Tu ronfles? Ah, tu fais dodo. Oh, tu fais des beaux bizarres, ma chérie. T'es un petit cochon. Oh, t'es un petit cochon d'amour. Oh, t'es un cochon. Oh, non, bébé. Oh, tu ronfles bien. Ah, oui, tu ronfles bien. Ah, tu ronfles bien. Un bon cochon, ça. Ah, c'est un super cochon. Ça va, Gueule? Oh, super cochon, ça. Tu viens? On va se coucher? Tu veux faire le cochon? Oui, on va faire dodo.